Nang·ni paprangko wataha ina, ba na·a chakate nang·ni tuchakaniko de·tome re·rurabo ina ua an·ma gipin ong·gipana badiako agana altubata? Nang·ni paprangko wataha inate altu kal·genma? Nang·ni tuchakaniko de·tome re·rurobono altu kal·genma? Iako uamangara sing·engachim. Papko kema ka·na man·ode, sabisiara mai mangmang inggipa gita Jisuara iano agananiko an·ching nikna gita man·gen. Da·o pod 10-o indiba a·gilsako paprangko watna mandeni Depanteni bil gnang, iako maikai na·simang uina man·gen. Unigimin iako na·simang maikai uina man·gen? Jisu paprangko kema ka·na a·gilsakon bil gnang. Iako Sastro skigiparang aro uno dongenggipa mande pilakan jedakode uina gita man·gen. Aro gipinrangba uina gita man·gen. Jisuara haida ia kattarangko uamangna aganaha. Unigimin gittamgipa chanchianide dongsiksakani, dongsiksakani. Me·chikma saksa an·tangni papna namen dosi gnangen nikengachim. Ua salsao badiaba biapo pamong skiprakengachim, skiprakani ja·mano pamongona re·angenba biara aganahana. Pamong, angade an·tangko bilongen dosi gnangen nikenga. Jegita kema bi·oba gisik pil·oba angade chu·ongen nikjaenga. Maina angara skango angni segipako ra·na skangan sakgipinrang baksa turimaha, dongrimaha. Unigimin jegita angade kema bi·omangba angade chu·ongen nikjaenga, inemina biara aganengachim. Unigimin pamong aganaha. Da·alo jedakgipa papkoba Isolde kema ka·a. Unigimin 1 Johan odhai 1 pod 9, 10-ko bina mesoke on·a ine agana. An·ching an·tangtangni paprangko ku·rachakode, an·chingni paprangko watna ua bebegipa aro toromigipa ong·a. An·ching an·tangtangni paprangko ku·rachakode, bebegipa aro toromigipa ong·a. Unigimin na·a Isolna nang·ni paprangko ku·rachakode, Isol nang·ni papko kema ka·man·aha, ine aganatengachim. Unosa ia me·chikara un salonisa namen kusi ong·aha, bal rikchenganiko man·aha, ine an·ching nikatna gita man·gen. Pod 11 aro 12-ko bon·kame. Anga nang·ko agana, chakatbo, nang·ni tuchakaniko de·tome, nang·ni nokchi re·angbo. Unon chakate bakan tuchakaniko de·tomiba pilakni mikkangon re·ongkataha. Unigimin pilakan dildil ong·e, indake dongako an·chingna tangna man·kuja ine Isolko rasong chaataha. Re·bamitingode nang·ko sakgipinrang rim·aha, da·ode angko grongaha, dingtange re·angbo inggipa gita Jisuara ia an·ma gipin ong·e sagipa mandena aganatengachim. Unon ia mande an·sengpile nokchi re·angoa, pilakan aiao inmane Isolna rasong on·aha, inemina ia Isolni katta an·chingna mesokenga. Dingtanggipa ripeng sakbrini ka·saani, kingkotdakani aro ka·donge bebe ra·ani a·sel, ia an·ma gipin ong·gipa mande paponi kema ka·ani aro an·senggataniko man·aha. Uni janggi tanganiko Jisu dingtangmanchaha ine an·ching nikna gita man·gen. Aro manderang iako nike Isolna rasong on·aha. Dingtangani ian angni brigipa chanchiani ong·a, dingtangani. Jensomoio Kristona re·baa, unon dingtanganiko man·a. Anga na·simangna adita mingbri chanchianirangko on·enba matchotatna gita sikenga. Skanggipa dolgni manderang. Dolgni manderang gnang, jemangan an·tangtangna janggi tanga aro sakgipinrangna janggi tanga. Ian sagipa aroba uni ripeng sakbri, uko an·ching nika. Dongpengni, chanpengani, Neng·nikanirang uno donggen. Jensomaiara sanaba namgniko daknasienga, neng·nikanirang, chanpenganirang donggen. Dongsichakani aro brigipara dingtangani, brigipara dingtangani. Sakgipinrangna dingtanganiko ra·bana gita na·a badiagipa mande aro maiko dakna on·kangen? Hai da·alo an·chingni samba ketchianikoba an·ching niate nina, angoni a·bachenge haida na·simangona donga, anma gokangni tue dongenggipa manderang an·chingni samba ketchion donga. Indiba uamangara darang dakchakgipa dongjaenga. Indiba ia sakbri mande, ua anma gokanggipa mandeona re·ange Jisuona uamang rimba gita. Neng·nikanirang dongoba, uamang kingkot dakaha, aro champenganirang dongoba, uamangko minggija. Uamangara Jisuona rimbae, ia sagipa anma gokanggipa mandeko dingtangataha gita. Hai da·alo an·chingni ripengrang jemangan anma gokang ong·e dongenga, uamangko an·ching Kristona rimbana kamko ka·na ine anga na·simangni ueni baksa iano ku·mong rimaniko on·na gita namnikbea. Bang·a manderang gnang, jean ripengrangko aganna changipa, rimbana man·gipa, an·chingni gisepo bang·en gnang. Indiba saobarang talentko jakkaljaenga, saksa me·chik mako, jekon anga aganengachim, agane skie on·na man·paja indiba, nokmangrangna re·ange, uni ku·mongahode, uni didiahode, ka·tong chakna man·jana, bang·a manderang re·bara. Haida ua gita chacha, na·aba sakobade dakna man·gipa ong·gen. Uni gimin, iako dakna na·a da·alo on·kangenma? Iako dakna na·a da·alo on·kangenma?